Witam serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Na sam wpierw, jak zawsze, dziękuję za wszystkie komentarze, lajki, witam nowych subskrybentów. Jest chwilę po godzinie 6, pora na poranną kawę i pora coś porobić. Myślę, że dzisiaj powinny być jakieś informacje odnośnie samochodu, ale z tym zobaczymy, jak to będzie. Od razu na wstępie odniosę się do jednego komentarza. Myślę, że już to jest ten czas. Przekroczyliśmy kolejną barierę 1600 subskrypcji, kiedy możemy zrobić kolejny Q&A. Możecie pisać jakieś konkretne pytania, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź. A wracając do komentarza, ktoś napisał, że odnośnie tego, co pokazuje, odnośnie kontaktu, odnośnie budowy i tak dalej. Napisałem w odpowiedzi, to jest forma codziennych vlogów. I po prostu tak na ten moment wygląda nasze życie. Jesteśmy na etapie rozsypki, jeżeli chodzi o remont. Jesteśmy na etapie budowania. Więc pokazuję tak, jak jest. Wiem, że są różne krzykliwe, chodliwe tematy. Jakbym porobił jakieś vlogi tematyczne. Znaczy, to nie byłyby vlogi, to byłyby filmy ze scenariusza odnośnie relacji damsko-męskich na Filipinach, odnośnie jakichś innych tematów, które grzeją publikę, to pewnie i wyświetlenia byłyby inne i może to jest ten content, który bardziej by trafiał do większej ilości ludzi, ale nie na tym mi obecnie zależy. W formie codziennych vlogów po prostu pokazuję nasze życie takie, jakim jest. Jeżeli dla kogoś jest to za dużo, jest to po prostu na swój sposób nużące, po prostu nic z tym nie zrobię. Tak wygląda moje życie. Jeżeli bym się decydował na vlogowanie, będąc, nie wiem, jeszcze kilka lat temu takim przeciętnym, typowym człowiekiem, gdzie moja praca ograniczała się do tego, że wstaję o godzinie, nie wiem, 5, 6, jadę do pracy na 8 godzin, a po pracy tylko odpoczynek, spanie i od nowa w kółko, no to wydaje mi się, że byłoby to jeszcze bardziej nużące i nudne. Tutaj dokumentuję pewien proces. Przyjdzie taki dzień w naszym życiu, kiedy ten etap się już zakończy, kiedy będzie można mieć więcej czasu na odpoczynek, na eksplorowanie, prawdopodobnie na odwiedzenie jakichś innych wysp, bardziej turystyczny content. No ale na wszystko jeszcze przyjdzie w życiu pora. Tak przynajmniej mi się wydaje. A na ten moment jest jak jest. Myślę, że warto zwrócić uwagę, że chyba w ani jednym filmie nie zdarzyło mi się robić żadnego clickbaitowego tytułu. Nie robię tutaj jakichś większych dram. W ogóle nie robię dram jak niektórzy ludzie, którzy na siłę po prostu nie mają co pokazać i robią te dramy. Także jest jak jest. Ci, którzy towarzyszą nam w tym procesie, fajnie, że jesteście. No i co? Zaczynamy ten dzień. Co tam, kocurku? I tak właśnie z musem jest. Tylko przyklęknę, to już na mnie wchodzi, a często jak papuga siedzi gdzieś na ramieniu. No już trochę brzuszek zgubiłeś po tej podróży, jak się objadłeś na promie, żeby nie hałasować. Czekamy na auto, bo auto musi wrócić dzisiaj bądź jutro, bo jeszcze w tym tygodniu mamy umówioną wizytę u weterynarza na ostatnie odrobaczywienie i zobaczymy, jaki duży już jest ten chłopiec, ile ty już ważysz, jak daleko jeszcze do tego progu 1 kg, kiedy możesz dostać szczepienia, żeby w razie potrzeby w przyszłości żebyś też mógł dostać oficjalne papiery i legalnie sobie pojechać do Dumaguete albo gdzieś tam, żebyś mógł oficjalnie podróżować, co nie?
No. Co tam słyszysz? O. A co to za krzyki na dworzu? A, to tylko Tulfi krzyczy. Znaleźli sobie nowych kolegów. Przyjaciółkę i kolegę. Bo wydaje się, że jak przyjechaliśmy, że to jest słuczka ta brązowa, a ten czarno-biały to jakby był jej szczeniak. Jak szczeniak był młody, to go Tulfi z Rosie przeganiali, ale widzę, że przed chwilą się bawili, ganiali i fajnie. Tulfi! Ale wieje. Ale jak byliśmy w Dumaguete, to zauważyliśmy, że najwyższa pora, żeby wysterylizować szczeniaki, się zbliża. Bo tutaj nie przyłapałem Tulfiego, żeby reagował na jakąś sunię. A w Dumaguete już był bardzo zainteresowany, już próbował wskakiwać. A nie chcielibyśmy, żeby Tulfi narobił tutaj szczeniaków w jakiejś bezpańskiej suszce i potem te szczeniaki będą się błąkać niskimi szansami na przeżycie. To samo z Rosie, żeby też do domu nic nie przyniosło, jak cały dzień są wypuszczone na zewnątrz. Po prostu jakaś odpowiedzialność też za swoje zwierzęta, no i za wszystkie zwierzęta, które są w okolicy. Kto mnie tu zaczepia? Kropi trochę, nie chcesz wychodzić na dwór? Także przy najbliższej wizycie u weterynarza też spytam o sterylizację. To nie są jakieś wielkie koszta, bo jak byłem u weterynarza jednego czy drugiego, to wisiały tam kartki, ale nie pamiętam dokładnie cen. Wydaje mi się, że w granicach 500-800 peso może. Trzeba to zrobić. Trzeba to zrobić, żeby był spokój. Żeby Rosie nic do domu nie przyniosła i żeby Tulfi nic nie rozrabiał. A tak w ogóle to wszystko jest już polakierowane, to co chciałem polakierować. Cały ja jestem polakierowany, tak to jest jak się lakieruje sufit. Jest jeszcze dość wcześnie, jeszcze się uda się coś porobić, no chyba, że będzie jakaś ogromna burza. Bo widać znowu, że nic nie widać. Nie no, na kamerze to nawet lepiej widać, że chyba jest oberwanie chmur nad Mindanao. Co ty tu rozrabiasz? Jest nadzieja, proszę Państwa, dla polskiej piłki. Mus wziął się za trenowanie futbolu. Chodź, chodź swoją zabawką, chodź. Chodź. Bozy? No, Bozy. Bozy. Psst. Nie zabieraj mu zabawki, no co ty? Mus znalazł, to niech się mus bawi. Jaki drybler? O! Proszę Państwa, mamy pierwszą płytę. Zaraz druga jest docięta na długość i na wysokość. Muszę pomierzyć belki od podłogi. Tamtą belkę w narożniku co trzyma
To trzyma resztę konstrukcji, dociąć, zamontować. I może jeszcze dzisiaj się tą szczelinę zaleje betonem. Ale czas jest nie najgorszy. Wydaje się, że jeszcze dzisiaj wejdę na piętro. I może zacznę coś zrywać na górze. Bo w sumie jakbym zrywał, to mogę zrywać też ze ścian płyty w środku. Ale są tam jeszcze stare ramy łóżek. 2 łóżka piętrowe, 1 duże łóżko. Ale już rozmawiałem z Ernestine, że to nie będą łóżka do wykorzystania. Trzeba po prostu zrobić nowe łóżka albo kupić. A to, co jest na górze, się albo zdemontuje jak się da, a jak nie, to się potnie i albo do spalenia, albo do wykorzystania będą jakoś te elementy. Są tam takie różne szczebelki, pierdółki. Jest tam trochę gratów na górze, już trochę gratów naszych, takich, które są nieużywane. Ale może jeszcze dzisiaj tam wejdę. Zobaczymy, jak się dzień potoczy, bo planuję jeszcze jechać do Lazji. Taka ciekawostka. Bo odstawiając tamten stół w narożniku, znalazłem pistolety. Jeżeli się nie mylę, to na Filipinach nazywa się to pana. To jest ręcznie zrobiony kawałek rurki. Guma prawdopodobnie jakaś od dętki. Tutaj też związane gumą, jakimś nylonem. No i jak to działało? Zasada jest prosta. Zasada jest prosta. Uda się go z tej strony wsadzić, czy nie? Chyba z tej go wsadzimy. To jest do tego zestawu, czy do czegoś innego? Nie, to jest do innego zestawu. Tak, to było od tego wyraźnie. Więc wsadzamy sobie szpikulec stalowy. I tutaj jest spust, który normalnie, jeżeli guma nie byłaby przerwana, to by się naciągało razem z gumą ten harpun i po zwolnieniu, tutaj pręt ma nacięcia, takie niewielkie nacięcia, i jakby to było naprężone, to po zwolnieniu by wystrzeliwało. Tutaj z długopisu ktoś zrobił taką bardzo szybką i prymitywną. No my w szkole to strzelaliśmy z kulek z papieru, ewentualnie to się z plujki u nas nazywało chyba w Łodzi, jak dobrze pamiętam. A tutaj co? Długopis bez wkładu, bez końcówki. Też wsadzona jakaś szpiczasta, stalowa igiełka. Naciągasz gumką i wypuszczasz i to strzela. Tutaj jest trochę lepsza. No ale ta sama metoda działania. Jest harpun, igła, nie wiem jak to nazwać, szpikulec, guma do naciągania, spust, który w środku i z tym namiętnie polują po nocach na ryby. Z reguły po nocach pływają z harpunami, no bo w nocy ryby są mniej aktywne. Jak ktoś miał kiedyś akwarium, to doskonale wie, że ryba w nocy też śpi. Siedzi bardziej przy dnie, niektóre gatunki niżej, niektóre wyżej. Także w nocy się dużo lepiej poluje z harpunem. Jeszcze nie miałem okazji, ale kiedyś będę musiał spróbować. Chciałbym tego kiedyś spróbować. Chciałbym coś kiedyś złowić z harpunem, ale to nie jest też tak, że oni wychodzą w morze i za każdym razem wychodzą z siatami ryb. To różnie, pewnie wpływ ma na to wiele czynników, zarówno księżyc, tak jak się w Polsce na ryby chodzi z wędką. Dużo rzeczy ma na to wpływ, przypływ, odpływ, a to ma związek z fazami księżyca. Jaka jest pogoda generalnie, czy ciepło, czy pada, pewnie wszystko ma na to wpływ, pewnie oni wiedzą. No ale regularnie, co wieczór, praktycznie co wieczór pływa tutaj u nas po plaży od 3 do może 10 osób, 10 chyba najwięcej naraz widziałem w nocy te światła.
No ale do tego też trzeba mieć dobrą latarkę podwodną, a taką latarką jeszcze nie dysponuję. Także mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości będę miał okazję spróbować. Bo chciałbym opanować to też na tyle, że chciałbym raz na jakiś czas złowić sobie rybę w ten sposób do spożycia po prostu. Ale nie ma co gadać. Mogę wam jeszcze jedną rzecz pokazać, bo dzisiaj mus dorasta, ewidentnie dorasta. O, gdzie on tam dzisiaj szedł? Pierwszy raz tam szedł po schodach. Pod drzwi na drugie piętro. I sobie tam odpoczywa. Z góry ma piękny punkt widokowy na całą działkę. I sobie tam już siedzi. O, chyba go obudziliśmy. Co, śpiące oczka masz, no? Także młody gentleman dorasta. Dorasta bardzo szybko. Mówię, jeszcze troszeczkę. Jak psy podgoni wielkością, to wtedy daj im popalić, bo wczoraj też pierwszy raz. Z reguły wieczorem psy dostają głupawki, zaczynają się ganiać w kółko. Latają w tej i nazad, jak to się mówi. I tak to mus schodził im z drogi. Bał się po prostu ciężaru, że jak w niego wpadną, to przelecą po nim i nawet nie zauważą. A wczoraj pierwszy raz zaczął się z nimi ganiać wieczorem. I to normalnie ganiać, na ich tempie, jakby się bawili w berka. Jeden za drugim wszyscy latali. O, zeszedłeś na dół. O. Chcesz na dół, żeby ktoś przewrócić? No, pokazywałem im, jakie mamy harpuny. Będziemy kiedyś ryby dla ciebie łowić, co? Jadłbyś taką świeżą rybkę? Zwierzaki dostały jedzenie, dlatego mu znowu ma pełny brzuszek. No, ale on jest... No jest taki szalony, jeżeli chodzi o jedzenie, że jak psy czegoś nie dojedzą, to wyjada jeszcze z ich misek. I teraz muszę pilnować po prostu, żeby się nie przejadał, że jak psy skończą jeść, a nie skończyły wszystko ze swoich misek, to muszę miski chować, bo tak to mus chodzi i sprząta jeszcze po nich. Swoje jedzenie zjada i jeszcze po psach. Już miałeś taki malutki brzuszek dzisiaj rano, a znowu się objadłeś. No i te sznurki od kamery zawsze go interesują. Dobra, zostaw. Zostaw mus. Zostaw kamerę. Popsujesz kamerę i czym ja ci będę filmował? Zostaw. Zostaw. A któż to do nas przyszedł, mus? Kurczak? Pracuje sobie, a on chodzi za mną z tyłu. Nie zadzieraj, kurczak z musem. Bo mus już pozycja bojowa, nisko na łapkach. Ogon wyciągnięty, gotowy do skoku. No i dobrze, mamy to. Jedna strona zrobiona, druga strona zrobiona. Żadna myszka już tędy do domu nie wejdzie. Przez kuchnię i łazienkę, wiadomo, jak już będą wszystkie ściany, wszystkie kolumny porobione, też nie wejdą. Do wnętrza ścian też nie wejdą, chociaż tam nie było żadnych uszkodzeń. Więc jedyne miejsce, ewentualnie, żeby mus mógł sobie złapać myszkę, to jest w tym momencie to miejsce. Ale tędy nigdy żadna mysz nie weszła. Mus złapał w kuchni. A kuchnia też miała drzwi do brudnej kuchni. Do tak zwanej brudnej kuchni były tam drzwi z tyłu. I tam był dość spory prześwit. Tam zdarzyło się raz, że nawet taka duża żaba weszła. To tropucha bym to nazwał, ale była naprawdę spora. Nie widziałem jeszcze takiej dużej żaby w życiu. No, Tulfi, już nie wyjdziesz sobie na zewnątrz. Tędy. Bo ostatnio psy lubiły tędy wychodzić i leżeć sobie pod domem. A docelowo
Cały dom Hardiflexem zamknę też z zewnątrz. Rozmawiałem dzisiaj z żoną. No co za niespodzianka, jak zwykle. Bo trochę mnie to przygniotło dzisiaj, nie wiem, nie wiem z czym to jest związane. Może jeszcze gdzieś te negatywne emocje we mnie siedzą po prostu. Ale ogrom prac jaki jeszcze jest do zrobienia, żeby zrobić to, co mamy teraz, pierwsze piętro. No to jest jeszcze dużo pracy. Jakoś tak, nie wiem, pogubiłem się w czasie, całkowicie pogubiłem się w czasie, wiecie? No bo jak przyjeżdżaliśmy tutaj, to było zakładane, że na 6 miesięcy jedziemy. Listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, no maj, no prawie 7, bo w połowie listopada przylecieliśmy. Jednakowoż do końca grudnia mieszkali tutaj płetwonurkowie, więc byliśmy 1,5 miesiąca w Dumaguete. Potem była u nas siostra na początku jakoś stycznia, jak przyjechaliśmy. Potem naprawiałem łódź, a dopiero potem wzięliśmy się za remont. Sprawdzałem po vlogach, po datach i od razu czuję się lepiej po prostu, wiecie? No nie wiem, coś mówię, zgubiłem się całkowicie w czasie. Czułem jakbym pracował tutaj, nie wiem, 3 miesiące, 4 miesiące i widziałbym tak niewielki progres. Chociaż sporo się zmieniło, no i pracy jest dużo więcej niż zakładałem, szczególnie z tym impregnowaniem i lakierowaniem konstrukcji. Ale to nowe doświadczenie. No ale jak przejrzałem sobie vlogi, że bodajże pierwszy vlog tutaj z remontu jest w okolicach 30 stycznia dopiero, no to można liczyć, że 2 miesiące. Ale jak jeszcze potem wziąłem poprawkę na to, że jeszcze był Asbjorn, no to byliśmy tydzień wyłączeni z pracy. Potem zepsuł się samochód. Znowu taka praca na pół gwizdka albo brak pracy. Ostatnio to wydarzenie, które też się wydarzyło. Kolejny tydzień. Także jakbym powiedział, że 2 miesiące pracy teraz tutaj są, to bym skłamał. Tu jest mniej. Jeszcze na początku było sprzątanie działki przez kilka dni. Jeszcze jest sporo pracy, ale czasu też jest sporo, no drugie tyle, co praca tutaj trwa. Jeżeli chodzi o sypialnie, no to są niemalże gotowe. Można powiedzieć, że w 90% gotowe. Jeżeli chodzi o ściany tutaj w salonie, część ścian jest zaimpregnowana na 3 razy. To rozbiorę, nie wiem, jutro albo jakoś na dniach rozbiorę te ściany i zacznę z nimi działać. Zacznę zrywać sufit, który jest podłogą drugiego piętra jeszcze dzisiaj. Ale także czasu jest sporo, czuję się lepiej. Po prostu jak sobie przeliczyłem, sprawdziłem po datach, bo gdzieś się pogubiłem w czasie, jak się nie pracuje w takiej normalnej pracy i nie czeka się na wypłatę tam 10, 15 czy 30, czy kiedy tam ta wypłata będzie. No to jakoś ta percepcja czasu jest po prostu lepsza. A jak tutaj sobie tak na swój sposób beztrosko żyjemy, bez większych obowiązków prowadzenia kalendarza, to gdzieś się pogubiłem w czasie po prostu. Ale mówię, przejrzałem to już i już się czuję lepiej. Mamy to zabetonowane, niech sobie schnie, pojadę do Lazji, wy zostaniecie w domu. Gdzie jest Bowsy? Pewnie leży pod domem, bo nie ma jej w jej ulubionym chłodnym miejscu, więc pewnie leży pod domem. Pojadę do Lazji, sprawdzę co u mechanika, złapę coś do jedzenia, wrócę i
będziemy kontynuowali coś sobie dubać. Na drugim piętrze najpierw trzeba odgruzować trochę podłogę tam. Trzeba coś zrobić z tym łóżkiem, które tam stoi. Teraz tam jest duże łóżko. Szerokie, nie wiem, 1,20 m, 1,60 m. Duże podwójne łóżko. Tu nade mną stoi łóżko piętrowe i tam też stoi tam stoi łóżko piętrowe. Tak, są 2 łóżka piętrowe, jedno duże. Trzeba coś z tym zrobić. Trzeba zerwać podłogę nad tą częścią, żeby można było tam nabijać te płyty, które kupiliśmy już jakiś dłuższy czas temu i stoją po prostu na zewnątrz, ale jak mówiłem, z nimi się nic nie stanie, jak stoją na zewnątrz. Są wodoodporne, termitoodporne, ognioodporne, wszystko odporne są. Dobrze, w drogę. Dobrze, idźmy na górę. No i to, o czym wam mówiłem, jedno łóżko piętrowe, drugie łóżko piętrowe, a tu duże łóżko. I trzeba pozrywać podłogę. Złapię jakieś światło i zaraz wracam. Zgodnie z oczekiwaniami rwie się jak papier. I teraz mogę wam pokazać przewagę mahoniu nad innym drewnem. Płyta, co nie? Zobaczcie, jak jest przeżarta przez termity. Więc można śmiało rzec, że jakby dom był zbudowany z innego drewna, na przykład z palmowego, które nie byłoby zabezpieczone impregnatem, to prawdopodobnie nie mógłbym nawet stać na drugim piętrze, po prostu spadłbym razem z podłogą na dół. Bo to, co jest mahoń, to jest w porządku, a cała reszta to jest śmietnik. To jest śmietnik, ale nie widzę tu żywych termitów w środku. Także gdzieś indziej sobie poszły. Konstrukcja dachu też jest mahoniowa tutaj. Ale zdesperowane, no. Żeby znaleźć sobie te płyty, musiały przejść, tak jak widzieliście, były ślady w różnych miejscach, gdzie termity chodziły, takie ala tunele na drewnie, jakby nie wiem, jakby lepiły to tak jak termity z czegoś, nie mam pojęcia, co to było, ale takie ścieżki termitowe. No i te płyty się po prostu rwą, bo w środku są całkowicie puste. Są tylko ślady aktywności termitowej. No i co? Tu z jakiegoś powodu, nie wiem, już nie będę miał okazji pytać taty, ale tu jest mahoń, deska, tam jest mahoń po obrysie. Po środku budynku jest też jakieś 50 cm kawałek mahoniu. Tutaj 4 długie deski mahoniowe. Jest tak podzielone jakby na 4 kwadraty. Są 2, 4, było 6, 8 płyt, a dookoła ramka z mahoniu. No i te płyty całkowicie nie zdały egzaminu. Całkowicie. Dom stoi od 2017 roku, czyli teraz leci 8 rok. Ale jak długo to jest przeżarte? Nie mam pojęcia, ale jest tragicznie przeżarte. Dobra, biorę się dalej za rwanie. Jedna płyta całkowicie ściągnięta. Belki oczyszczone z gwoździ. Rozebrałem też ścianę, żeby zacząć skontrolować ścianę. Jak tam ściana? Jak to jest zrobione? Co i na dzisiaj wystarczy, bo ciemno tu na górze jest. Pora posprzątać na dole.
Jutro też jest dzień. Jutro też jest dzień. A już się robi dość późno. Ojeju. Coś się udało Cię porobić. No ale szykuje się kolejna wycieczka do Dumaguete. Tym razem zaplanuję to tak, żeby to była jednodniowa wycieczka. Pojadę rano do portu, wezmę szybką łódź, popłynę do Dumaguete, załatwię to, co mam załatwić i wrócę. A co muszę załatwić? To zobaczycie, jak przyjdzie odpowiedni dzień. Chyba w sobotę będę płynął do Dumaguete. Ano, takie życie. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Dzisiaj się trochę podziało. O. Mus. Dopiero wieczór, a Ty ziewasz, śpisz? Beton sobie schnie. Wentylacja zrobiona jak nie wiem. Drugie piętro otwarte częściowo. Już posprzątane, to co się wyspało na dół. Teraz trzeba poprzestawiać graty, żeby można było ściągać resztę. Żeby się nie sypało na resztę. Haj, no nie po drodze mi, żeby tam do Dumaguete znowu jechać na jeden dzień, no ale pojadę. I może wtedy przynajmniej taki będzie tego pozytyw, że może żona ze mną wróci tego samego dnia. To skoro i tak już jadę, to może wrócimy razem po prostu. Ale to pojadę sobie skuterkiem od wujka do portu. Dobrze. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje jeszcze raz. I do następnego. Na razie, cześć. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach.